Au tiko ni bogi kei iko ia, na nodaru viri kawakawa. Vei kemuni na veiwekani, veitokoni tiko tale tiko ga kina na tabana matanitu ena noda vanua. Koya gona kua ni guilecava vei kemuni sara tale ga na sarasara toka mai ena yakavi bogi nikua. Sa oti toka na 75 na miniti na noda tou vanua lomani o Viti. Mai na yatu Esia, na yatu Europe, na Pasifika, na noda vanua, e sa na 14, sa vakanuinui vinaka levu yani ena yakavi bogi nikua. Nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM, vei kemuni sara tale ga na sema toka mai na Facebook page ni Viti FM ena yakavi bogi edaidai. Ra mai noda vulagi ena noda veitalanoa ni viri kawakawa, raica tiko ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki na noda vanua, sega wale ga ya na veiyasai vuravura. Qoroi tiko na noda vanua ni vanua lailai sara na noda vanua. Ka vakabibi ena draki sa toka kina me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki, kena revurevu, bau sara tale ga kina kei na lomatarotaro. Kila ni tabana e ratou na qarava na tikina oya, levu na gauna da vakatataro tiko kina, e ratou na tu vakarau sara tale ga me ratou na rawa ni sauma tale tiko ga kina noda vakatataro. Na kena tabana mai na tabacakacaka ni ovisa, na Serious and Organised Crime Department. Ena yakavi bogi nikua, turaga ni ovisa Usaia Donu. Sa vinaka vakalevu sara na nomuni gauna vinaka ena vuku ni nomuni osooso vakacakacaka ni vakaiotaka na vakadra na lewe ni vanua, me rawa ni da na mai veitalanoa kina ena bogi vinaka edaidai. Ni sa bula vinaka sir, kila ni gauna vinaka tale ga rawa ni na vakabula tale ga vei ira na wekadaru era sema toka mai na gauna oqo. Io, ni bula vinaka na veiwekani ni vakarorogo saka tiko mai. Au vakavinavinaka tiko ena Viti FM, ena vale ni walesi, ena vuku ni veisureti. Kila gole saka tiko yani vua na komisina ni ovisa. Kau tiko rawa saka kina ena vuku ni veiqaravi ka mai qaravi ena yakavi ni siga ena bogi vinaka edaidai. Na vakalevu sara, sir, vei kemuni na dau vota tiko mai, turaga ni ovisa Usaia Donu, au vakaruataka tale mai na tabana Serious and Organised Crime Department, na tabacakacaka ni ovisa. Sa ni talanoataka mada na nomudou tabana veiqaravi qo mai na loma ni tabana ni tabacakacaka ni ovisa. Sa vinaka na tabacakacaka ni ovisa, kila ni levu tiko na kena veitabana. Dua oqo e qarava tiko na kena dau vasokomuni ka lako vata na kena qaravi, na kena sagai me tosovi yani na vanua e basuki tiko na lawa, vakabibi ena kena vakayagataki tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Na tabana oqo na Serious and Organised Crime Department, dau yacana tiko e liu na Narcotic Bureau. Ka keitou lai vica keitou se tiko ga kina oqo, sa lako tiko ga oqo na veiqaravi, lako tiko na tabana ni veiqaravi na operation, lako tale tiko ga na veiqaravi na intelligence, ka lako tale tiko ga na veivakararamataki me vaka au lewena tiko na tabana ni awareness, tabana ni training. Ena noda vakararamataki tiko na lewe ni vanua ena ca ni waigaga, na vakadomobula ni waigaga, kena lawa, kena veisemati, da yacana tiko vakaperitania na trend, e sa lako curuma tiko na noda vanua, kau tiko saka kina oqo ena siga vinaka edaidai. Na vakalevu sara, sir, vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai na siga vinaka nikua. Ni tiko e dua na noda tabana ni veiqaravi, e tiko vata sara tale ga kina noda ituvatuva, e? Se na strategy beka meu na kaya. 2023 kei na 2028. Nomudou ituvatuva kea vakabibi kina veika dou na kakavaki tu kina. Sa vinaka, io, na tuvatuva ga sa biuta tiko mai na turaga ni ovisa levu na komisina, na kena sagai me vakamalumalumutaki ka vakalailaitaki na leqa, vakabibi na kena vakayagataki tiko, kena cakacakataki tiko na waigaga ni veimatenitaki sa tiko na noda vanua. Koya tiko kina na tabana oqo, na tabana oqo na 2020, mai vakalevutaki kina, dua yacana tu i liu na Fiji Police Drugs Unit. Ka sa mai veisau ena 2020, sa mai yacana na Fiji Police Narcotics Bureau. Ka mai lako curuma tale e dua na veisau, ka keitou sa tiko kina oqo na Serious and Organised Crime Department. E ya na veiveisau lako curuma tiko na tabana oqo, io ka vakatabakidua tiko ga na kena sagai me vakasokomuni mai na itukutuku era cakava tiko na cakacaka butobuto oqo, kena volitaki tiko, na kena caka tiko, o ira era volitaka tiko, o ira tea tiko, na kena sagai me ra vakasokomuni mai, ra qaravi, ka ra qaravi na kena dodonu me ra qaravi kina, sa i koya na kena vakayagataki tiko na lawa, me ra qaravi kina ena lawa virikotori tiko na noda vanua, sa i koya na yacana vakaperitania na Illicit Drug Control Act 2004. Na vakalevu sara matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai, sarasara tiko mai na yaua oqo ena siga vinaka nikua. Daru raica toka se na gauna nikua, kila ni sa na ka ni veitalanoa na kena sa levu, sa vaka e buroro ena noda vanua. Ni daru vakatautauvatatana na loma ni vica na yabaki sa oti, 5 kei na 10 na yabaki sa oti, na waigaga ni veivakamatenitaki ena noda tu vanua. Sa vinaka vei keda na veiwekani da vakarorogo saka tiko mai nikua, dua na ka au veitosoyaki tiko qo na veiyasai Viti, ena kena vunautaki tiko, vakararamataki tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, na kena ca, na lawa. Da sa sarava tiko mai na vica na yabaki sa oti, a dau tu ga i cake na waigaga oqo na marijuana. Na veikisi era dau vakasokomuni mai, era tobo tiko mai, era vakacalai kina na kisi ni waigaga na marijuana. Se na yacana tiko vakaperitania na cannabis. Tolu tiko na mataqali cannabis e tiko i Viti, dua na cannabis sativa, cannabis ruderalis, cannabis indica. Io, na kena yacana vakavara da tabu yani vosa bibi, eda sa kaciva tiko ga na marijuana. Io, na yabaki 2024 mai yaco e dua na veisau, ka mai tubu sara kina na kena vakayagataki tiko se volitaki tiko na pauta, ko da sa rogoca tiko na gauna oqo na meth se na crystal ice. Koya sa ka bibi tiko vei keda na veiwekani da vakarorogo tiko mai nikua, na marijuana se na cannabis au tukuna tiko oqo nikua. O koya e idini, e nanumi tiko ni idini ni veiwaigaga i vuravura. Koya au via tukuna tiko vei keda na veiwekani, vei kemuni na gone, na isolisoli, na itubutubu vakarorogo tiko mai nikua. Ni dua na gone sa vakayagataka tiko na waigaga, se dua tabu yani sa vakayagataka tiko na waigaga oqo na marijuana, koya e tei na qele, na ilakolako oya, ena lai yacova o koya na kena vakayagataki na pauta, se na yacana vakaperitania na methamphetamine, se na crystal ice, koya yacana tiko o koya na designer drugs, se na synthetic drugs. Matata vinaka na kena vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na itabagone, na noda gone yalewa, cauravou, ra gone dau vata tiko mai ena siga vinaka nidai. Gauna mada ga oqo e vica na mataqali waigaga sa tu ena noda vanua, sa? Na waigaga tiko na noda vanua, koya ga sa kilai levu tiko na marijuana se na cannabis. Tarava tiko yani na methamphetamine. Sa tiko tale ga na cocaine, kei na heroin. Io, vakalevu tiko ga, cadra tiko mai vakalevu na meth, se koya na crystal ice. Koya e levu era vesu tu kina na gauna oqo na kisi, ka vakasokomuna tiko oqo na tabacakacaka ni ovisa. Ia vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga vinaka nikua, oqo na nodaru iwase ni gauna ni Veire Kawakawa. Nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM ena siga vinaka edaidai. Mai na nomuni timi ni veiqaravi kei na nomudou lakova toka na kena sagai me tarovi na kena oqo, vakabibi ena vuku ni kena vakatetei noda vanua, vata kei vanua tani. E vakaevei toka na tikina oya ni da raica tiko yani na kena sa tu ena noda vanua ena gauna nikua? Na veiqaravi vei keda na veiwekani da vakarorogo saka tiko mai nikua, sa tiko ira na, da yacana tiko vakaperitania o ira na regional partners. Tiko tale ga o iratou na international partners. Na regional partners koya na kena qaravi tiko na Pasifika. Ra veitaratara tiko ka veisemati tiko na tabacakacaka vakalawa mai Niusiladi, mai Australia, kei iratou na yanuyanu ra tiko qo ena Pasifika, Toga, Samoa, lako vata tiko na bose, na kena sagai me yadravi na cakacaka butobuto oqo me kakua ni vakaveitaliataki tiko mai na kena curu mai na noda Pasifika, ka tini mai na noda vanua lomani o Viti. Ra tiko tale ga na international partners, era lako tiko mai valagi, vaka i Amerika, na matanitu lelevu Amerika, ka curu tale tiko ga mai kina e vica na matanitu, na nodra veivuke tiko mai na kena sagai me vaqaqacotaki na iyaragi ni veiqaravi ena nodatou vanua lomani, ka vakawili tale tiko ga kina na Pasifika. Na vakalevu sara vei kemuni na dau vata tiko mai na noda vulagi tiko, turaga ni ovisa donu, Usaia Donu, mai na Serious and Organised Crime Department ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki. Kila ni vuqa vei kemuni veitalanoataka, levu era vakataroga, qo e dua na tabana era yadrayadravaki sara tiko kina ena gauna oqo. Vakacava ni daru rai yani, Mr Donu, ina loma ni nodaru itikotiko, vakabibi vei ira na nodaru itabagone, na kena sa bororo kina na vuku ni kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki? Dua ga na ka au na via vakadreta, vakabibi vei keda na itubutubu, dau ni veisusu eda vakarorogo saka tiko mai nikua. Au kila ni levu na rorogo se so na ka takoso tiko mai na bula ni veiqaravi. Na nodra sa sega tiko ni vakarorogo ira na luveda. Vakabibi na veika sa lako curumi tiko na gauna oqo. Ka vakabibi na kena sa tu na nodra dodonu. Ia sa tiko tale ga na nodra itavi me ra cakava ena dodonu oya se na rights, se kei na responsibilities. Koya sa ka bibi vei keda na matavuvale, au kila ni tiko na lawa, sega tiko ni rawa na veivakanakuitataki. E lawa kece tiko ya. Ia sa ka bibi kevaka e so era lako curuma tiko na veidraki ni bula vaya, ni taro vakasala mai. Ni veitaratara mai. Baleta e tu eso na gaunisala rawa ni muri, e rawa ni lai toso yani na tabana ni veiqaravi me sagai me vakacokotaki ka qarauni, vakabibi tiko na nodra bula na luveda, na nodra lai oka tu na veicakacaka butobuto oqo, kena vakayagataki se volitaki na waigaga ni veivakamatenitaki. Na vanua e sa laurai vakalevu kina ni daru vakatautauvatana ina vanua ni cakacaka se me daru na kaya beka urban areas, me kina taudaku ni veikoro lelevu se na rural areas. Na nomudou raica toka na veivanua eso dou vakalakova ena vuku ni waigaga oqo ni veivakamatenitaki. Io, na vakabibi na vanua o Suva. Vakabibi tiko, levu na kisi ra basika tiko i Suva. Vakabibi tale kina sa vakara. Sa veitautauvata kece tiko ga na veiyasana da tiko kina oqo. Vakabibi tiko na yasa vakara kei na tauni levu o Suva ena gauna oqo. Koya nanumi tiko ni tiko na makete ena veitauni ni cakacaka, tiko na ilavo. Nikua au vakaitavi tiko, keitou vakaitavi tiko ena vica na vuli torocake vaka na university, keitou vakaveivakaramataki tiko vei ira. E dua na ka au qai tukuna tiko vei ira na gonevuli na university. O ira oqo era kila tale tu ga na gauna era dau tara kina na nodra allowance o ira na gonevuli oqo. Era qai dau lai tu, baleta ni ra vaqara tiko ga na ilavo. Koya sa ka bibi au vosa tiko vei ira gonevuli, gonevuli, mo ni kila tiko na allowance oqori e vakatabaki vakadua na nomuni vuli. Ke o sa ra tekivu tikica me lai vakayagataki na ka sega ni dodonu mo vakayagataka, sa na tekivu mo sa na sega ni vakanananu vakalevu na nomu vuli, ka na vakaleqa na kena toso ni nomu vuli ena veisiga ni mataka. Koya sa ka bibi vei keda na tubutubu, dau ni veisusu, na noda tarai ira tiko na luveda, da tarai ira na kena vakatagedegede me rawa ni ra ciqoma na itukutuku ena siga vinaka nikua. Na vakalevu sara, se dua tale ga na tikina o ni kaya tiko qori na nomuni gole tiko na veivuli eso, awareness. Kau yani vakabibi vei ira na noda itabagone dou sa raica eso na vanua sa vakavotukana kina na vuku ni nomudou veivakararamataki yani baleta na waigaga. Io, na kerekere sa ra lako tiko mai na veivalelotu, sa ra lako tiko mai na veikoro, ra lako tale tiko mai na veikabani vakacakacaka. Ena lako tiko na veivakararamataki ena vuku ni ca ni waigaga, na lawa e tiko, ka vakauasivi na noda vakararamataki. Levu na gauna eda sega tiko ni kila na veidraki ni bula oya. Dua na gauna au kila ni macawa tiko ga oqo, au a lako tiko mai taoni. Au pasi, au kila ni rua na veitokani rau kana tavako sara tu ga ina loma ni taoni. Au sa boica na tavako e lako tiko mai oya. Sa dua na ka na noqu vuki na kena boi sega ni totoka. Au sa qai raica na marama oya, siki na loma na rama, e vakacava? Au sa kaya na ka drau kania tiko oqori. Sa vakadodonutaki koya, e tabu tiko vakalawa na kana tavako ena public area. Koya, e so na ka meda vakabibi, dua na ka au via vakaraitaka tiko nikua, da sa lai raica sara tiko na cala lelevu. E so na cala lalai koya dodonu me yadravi. Au kila ni dau tukuna tiko na komisina ni ovisa, we have to nip the bud. Se back to basics. So na ka me sa vakadonutaki sara tiko ena loma ni bai oya. Au ni veitosaki tiko na veikorokoro, veitosaki tiko na veitauni vakacakacaka. E dua na ka au raica tiko niu lako na loma ni veikorokoro, na ka dau sega ni caka ena vanua ni veiqaravi, sa ra dabe tiko na turaga, ra dabe tiko na tamata ni Kalou. Na ka sega ni dau caka tu ena loma ni bai oya, sa tekivu me caka tu ena loma. Sa sega ni dua e vosa tiko. Sa dodonu me vosa tiko na turaga ni koro, dodonu me vosa tiko na turaga ni yavusa, vosa sara tiko ga o iratou na talai ni Kalou, meda sa vosa tiko vakadodonu vei ira na luveda na itovo dodonu me muri ena vanua, ena loma ni bai ni lotu, ena loma ni bai ni tauni vakacakacaka. Baleta na cava? O keda dodonu meda sa vosa tiko, eda sa sega tiko ni vosa. Kena ibalebale na veitokoni ni raica toka e malumalumu mai na vuvale, kei na veitabana eso dou goleva tiko ena vuku ni nomudou veivakararamataki, se gadrevi vakalevu sara tale ga kina. Ni da sa sarava ga na veika sa babasika tiko oqo, sa tukuna tiko oya na malumalumu ni veiqaravi au tukuna tiko. O ira dodonu mera vosa, mera sa vosa vakadodonu. Na vakalevu sara na noda iwase ni gauna ni Virikawakawa, dua mada na noda cegu lekaleka. Turaga ni ovisa Usaia Donu, ko ni guilecava sema tiko mai ena Viti FM, mai na Serious and Organised Crime Department, mai na loma ni tabacakacaka ni ovisa ena noda vulagi tiko ena noda iwase ni gauna ni Virikawakawa ena bogi vinaka edaidai. Sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka levu ni da na duavata tiko, vakabibi na nomu ciqoma na itukutuku. Ia e tikina bibi vata kei na nomu lai cakacakataka, e? Sa rui cecere sara ni dodonu me da na rogoca ka da veitauriliga kina ena yakavi bogi vinaka nikua. Sema tiko mai na Viti. Dua, ciwa, tolu, lima, ko a tekivu kina. Punjas nomu veiqaravi ena wasa Pasifika. Kalawa, raisi, waiwai, bisikete kei na ti. E taucoko vei au kei kemuni. Veisau ni gauna ko dua tu ga. Punjas na veiliutaki ko qaqa. Veiqaravi ko uasivi kina. Punjas na digidigi ni Pasifika. Pasifika. Ai, o vukei koya, sa baci moku tale. Laiva, kua ni kauwaitaka, e sega ni nodaru bisinisi. Ya na nona, koya e lewa na watina. Normal tiko ya, laiva tu yani. Kua ni o vakatara me lako siviti iko. Cakava kina e dua na ka. Rawa ni qiri ena National Domestic Violence 24 Hour Helpline ena 1506, se Free Child Helpline ena 1325. Taqomaka ka veivuke me muduki na nodra vakasaurarataki na marama. Tukutuku mai na Tabana ni Bula, Medical Services kei na Viti FM. Tatadrataka tu me veisautaki beka na irairai ni nomu loma ni vale qai leqataka na isau ni iyaya? Vei Vinod Patel High Purchase sa tu vakarau me na vukei iko ena kena voli na iyaya ni vale mai na iboro, cina kei na vuqa tale. Sega ni na lavaki mo na sauma e dua na ivakadei ena loma ni tolu na yabaki, ka rawa mada ga ni wasea na nomu sausaumi ena loma ni tolu na yabaki. Siko yani ena dua na tabana nei Vinod Patel me dua na nomu quotation, sa rawa sara ni o tauri iyaya nikua. Build, renovate, extend or upgrade your home with Vinod Patel High Purchase. At Vinod Patel, for your complete home and building. Ni o yadra ena mataka, matai ni ka mo nanuma Fresh Bake mai vei New World. Na icoi ni ti totoka qai fresh. Mai na madrai katakata, cheese buns, soft dinner rolls, cream buns, kei na vuqa tale na icoi ni ti totoka qai kana vinaka. Buli me baleti iko ena nomu voli icoi ni ti ka tarava, sa rawa ni o raica yani vei New World voleka vei iko nikua. New World IGA, better choices, better value. Ena sala ni kakaburaki ena Viti FM, noda iwase ni gauna ni Virikawakawa, tomani vakuria tiko na yakavi bogi nikua, turaga ni ovisa Usaia Donu, mai na Serious and Organised Crime Department, ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, ena yakavi bogi nikua. Sa dua na tikina ni vakaraitaka toka ya, na vuku ni nodaru veitalanoa ena, sa qai oti toka na vica na miniti sa oti au vakaraitaka toka kina. Baleta na veitokoni mai na itubutubu, ni vakaraitaka toka ni sa dodonu mera na vosa, dodonu mera na vosa. Baleta beka ni rawa ni daru na kaya ni sa na rawa tiko kina na bula, ko e rairai beka e sega ni vakamatatataki tiko. Dua na ka au vakabauta ni na malumalumu se na cala e da raica tiko ni sa caka tiko. E rawa ga ni tamusuki ni se lailai. Vakavulici ni sa lailai. Ni sa lai ka levu, sa na dredre toka, sa na toro toka e dua na gauna, me rawa ni na lai vakavinakataki na levu ni ka e dodonu me vakavinakataki oya. Ia da sarava ka da raica tiko ni kaya tiko eso sa rawata kina nodra bula. Io, na vei keda na veiwekani, na bula e sega ni tiko vei na waigaga ni veimataritaki. Na bula, eda kila vinaka da iTaukei, na bula e tiko vua na Kalou. Koya na noda sema ga vakavinaka, o na qai sarava na ka ena qai cakava na Kalou, ena qai vakavukui iko na Kalou ena vanua dodonu mo gole kina. Levu ra taroga tiko, ia qori e bulia na Kalou. Ia e tiko na ka na bulia na Kalou me vakayagataki, me da vakayagataka na tamata. Sega ni da vakayagataka na ka kece e tu na veika sa bulia tiko na Kalou. Koya sa ka bibi kina vei keda na veiwekani, da kila vinaka noda qase e liu era bula tu. E so tale na veika era vakayagataka tu, ra tea tu ena qele. Koya da raica tiko na sivia ga ni talaidredre, na sivia ga ni sega ni vakarorogo, taba ni vosa bibi. Koya e tubu tu kina qo na leqa sa yaco tiko na noda vanua. Na vakalevu sara ya vei kemuni na veiwekani ni dau vota tiko mai na siga vinaka nikua. Turaga ni ovisa, dau nodaru rai mada i koronivuli. Daru raica toka ya na kena sa borono yani na vanua mada ga o yau dodonu mo lako ga i koronivuli mo lai vuli. E da raica ni sa kune tale tiko ga mai kina na waigaga ni veivakamatenitaki. Vei na vanua daru raica toka mai kina na nomuni tabana me baleta na tikina ya. Keitou cakacaka vata tiko kei ratou na tabana ni Substance Abuse Advisory Council. Ratou yadrava tiko na veikisi ni waigaga e basika tiko na veikoronivuli. Ka so na gone basika ka ratou biuta yani ena tabacakacaka ni ovisa me qaravi na kena vaqaqai, qaravi vei na vanua e lako mai kina. Ia sa lako curuma tale tu ga mai qo, sa sega ni dua na vanua e vo. Vakabibi vei ira na luveda, vica na kisi keitou lako curuma tiko mai, kena vakayagataki sara tiko ga na marijuana i koronivuli. Da raica na itovo, itovo e sa ra cakava tiko na luveda. Koya sa ka bibi, au kila ni so vei ira luveda, tabana ni vosa bibi, ra tiko vata kei ira na nodra itubutubu. E so ra tiko sara ga vei ira vata kei ira na nodra nau, na nodra tutu. Ka sa ka bibi kina vei keda eda tiko vakavolivoliti ira, me da veivuke tiko na nodra vakararamataki tiko ira na luveda. Ka dua na ka keitou sa sarava, kau sa sarava tiko, na leqa oqo sa sega ni baleti ira na luveda. Sa baleti ira sara ga na itubutubu dau ni veisusu. Dua na ka au dau tukuna tiko, na itakele ni matanitu na vanua na lotu, sa i koya na matavuvale. Ni sa totoka ga na matavuvale, ena totoka na tolu oya. Ia na itakele ni matavuvale, o tama sara ga o tina. Tama tina, me vakavulica na luvena ena gaunisala dodonu vakalou, me rawa ni bula kina na luvena. Na gaunisala ya na sega ni rawa ni lako tani mai kina ni sa toso tiko na nona bula, se vei na vanua e veimaliwai kina, e sa na dei tiko vua na itovo ya. Lesu ga i vale. Baleta na cava? Sa da raica tiko, sa levu sara tiko ga na leqa mai yaco tiko vei ira na luveda. Au sa sega ni beitaki ira na luveda, au sa beitaka sara tiko ga na itubutubu dau ni veisusu. Tiko na loma ni bai ni vuvale, tubutubu dau ni veisusu, so beka na gauna rau sega ni raica so na sikinala vaqo. Baleta ni vakaraitaka toka, tobo ivukivuki. Kau ena loma ni vale. Cava na nomuni veivuke rawa ni vakasalataki kina na tubutubu, o qasenivuli sara tale ga mai koronivuli, ni rawa ni dua na sikinala rau raica, me rawa ni rau na qai cakacaka mai kina? Vakabibi, koya qo sa taura tiko qo. Io, vei keda na itubutubu dau ni veisusu, vakabibi vei ira na luveda. E tiko na ivakatagedegede ni vuli era tiko kina, tiko na primary, tiko na secondary, tiko na tertiary, na vuli torocake. Io, da raica tiko ni sa yaco mai dua na yabaki ni bula, sa tiko na nodra dodonu. Koya ra lako tiko mai kina na luveda. Sega ni kaya ni sa duatani na draki, sega. Sa tukuna oti tiko, e tiko so na ka me da yadravi ira kina na luveda. Matai, na nodra lako tiko na luveda, so na gauna era sureti mai ena veivanua vaqo. E dua na ka mo na yadrava tiko, e vei na vanua ra lako tiko kina. Na nodra talevoni, me yadravi, na veika kece vaya. Au kila e so, e sa na luveda era sa sega sara ga ni qai vakarorogo. Io, vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko mai nikua, au sa tukuna oti tiko, ni veitaratara mai. Me rawa ni lako yani na vakasala, lako yani na veivuke ena loma ni matavuvale. Baleta sara ga na veika sa lako curumi tiko oqo. O ira na luveda, na nodra sa sega ni kune tiko mai vale, na veimataqali, levu na gauna, dua na ka me da yadrava tiko na itubutubu. Vakabibi dua na gauna ya, qiri mai vei au e dua na qasenivuli liu. Toro na ovisa kerekere. Mai vosa mada vei luvequ. E vakacava? E lako tiko i vuli, vaunifomu tiko. Io, rua na macawa e sega sara tu ga ni yaco i koronivuli. Au sa qai mai vosa vei luvena. Io, au qai mai raica tale, baleta na draki sara ga ni bula e loma ni matavuvale. Na draki ni bula e matavuvale e sega tiko ni taucoko. Koya sa ka bibi vei keda na itubutubu dau ni veisusu. Na ika au vakaraitaka tiko yani na siga vinaka nikua. Matata vinaka na kena oya, rairai na loloma beka sa sega ni kune, sa sagai me lai vakasaqarai tu mai. Ia vei kemuni na veiwekani ni dau vota tiko mai na siga vinaka nidai, dua na veitalanoa vinaka sara e dodonu me da na rogoca, ka dodonu sara tale ga me na cakacakataki yani. Eda raica tiko, mo turaga ni ovisa, dua na tikina daru sa qai veitalanoa tiko ga kina, vica na aua sa oti. Ni bera ni o ni gole mai, au vakaraitaka tiko yani vei kemuni e dua na tikina bibi na kena dau sagai me vakadewataki yani na noda bula veimaliwai. Au kaya mada vakavuvale, vakoro, ni sa tiko kina oqo, qai sagai me vakadewataki yani. E baleta na gauna ena tobo kina, ena rawa ni na vakabasikata tale na levu ni dredre. Na cava e rawa ni o ni na vakasala kina vei ira na vakaitikotiko, se dua na tikotiko, se na vuvale, me rawa ni na maroroi tiko kina ya, ka rawa ni na raici ga na leqa oqo me na wali rawa baleta na waigaga. Sa vinaka, au a vakasala tiko nikua vei ira gone vuli era tiko na vuli torocake. Vakabibi na nodra, ke sa dua e vakacalai vakalawa. Sa dua e vakacalai vakalawa, sa kau yani mataveilewai, sa lai soli tau nona totogi, sa vakadinadinataki ni cakava na cala oqo. Kevaka sa mani lako i loma na bula oya, se na isolisoli ya, se na lewe ni matavuvale ya, sa na vakavuna na leqa na loma ni matavuvale. Vakabibi ke o tama, sa na vakavuna na leqa ni matavuvale. Koya, meda nanuma tale tiko ga ni sa suka mai na nomu, na kemu itukutuku, na kemu irogorogo vakaivola, e sa na sega toka ni rogorogo vinaka. Sa na tarova nomu lako i valagi na lai cakacaka, se na nomu cakacaka ina vanua ni cakacaka i Viti. Ka baleta ni dua na ka e dau gadrevi vakalevu tiko na gauna oqo vei keda na varogo tiko mai, na nomu police clearance. Me dau lako vata tiko mai na kena vola kerekere oya. Ni da sa suka mai valeniveivesu, ena taura tale e 10 na yabaki mo saga mo vakasavasavataka na irogorogo ya. Na nomu suka mai, oti tale e 10 na yabaki, mo na qai vakalewena e dua na fomu na yacana tiko na rehabilitation application, me rawa ni soli vei iko dua na rehabilitation certificate, me rawa ni qai lako kina i valagi, se o lako ina vale ni cakacaka, ni sa rehab taki toka, se mo rawa ni tukuna kena vakaviti, sa savasava toka na nomu itukutuku, sa rawa ni o curu na veikatuba vaka oya. Matata vinaka na kena, au kila ni dua na itukutuku ya vei kemuni na sa lako curuma mai na kena, na vakacalai vakalawa, e? Ya vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka nikua, kena ibalebale e tadola tu na veigauna vinaka ni mataka. Tadola. Sa vakanuinui vinaka tiko kina na noda iwase ni gauna ni Veire Kawakawa, ena sala ni kakaburaki na Viti FM Facebook page ni Viti FM ena siga vinaka edaidai, ka sa vakanuinui vinaka tiko kina ena vuku ni veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Sa dua na, so na dredre dau raica se so na bolebole, meu na kaya beka, dau sotava vakabibi ena kena sagai me valuti se vakabokotaki na waigaga ni veivakamatenitaki ena noda vanua. Sa vinaka, e dua ga na bolebole levu keitou sotava tiko na tabana ni veitaqomaki, na tabana ni lawa, na kena wasei tiko mai na itukutuku. Au kila ni levu na gauna e maroroi tu ga na itukutuku. Baleta vakabibi na koro, da tiko ga vakaveiwekani, da tiko ga vakamatavuvale, da sega ni vinakata me lai coko na lawa, o ira na luveda, eda sega ni vinakata taucoko. Io, e dua na ka au gadreva meu vakaraitaka vei keda. Kevaka sa sega ni na toso yani na lawa, meda na qarauna, e rawa sara ni lai bibi na veika e yaco. Vakabibi vei ira na vakayagataka tiko na waigaga ni matenitaki. Sa yaco tiko kina na laba, sa yaco tiko kina, vaka na yabaki sa oti, au kila ni vosa tiko na minisita ni marama kei na gone. Na nodratou mai kacivi eratou le walu na gone mai Nadi, na nodratou overdose na waigaga ni matenitaki, au vakabauta na meth. Koya sa ka bibi vei keda na veiwekani, da tukuna mai. Se kevaka da gadreva na veivuke, me ni veitaratara mai, me lako yani na veivakararamataki. Me ra lai vakararamataki na luveda. Se na matavuvale eda tiko kina, baleta e levu era lako sara tu ga na veimurimuri. Era vagataka tu na ka qo, lako sara tu ga ni ra vagataka tiko na nodra itokani, se nodra friends, era da kaya vakavalagi. Era qai dau tarogi, ke dau tarogi ira na tiko i tauni, era lako sara tu ga na veimurimuri. E so sa lai tukuna, e vinaka na kania na pauta, ka koya e kaukauwa ka balavu mai na kena vakayagataki na waigaga ni matenitaki na marijuana. Na vakalevu sara, vakacava na bolebole ni kena dau sagai me kau na kisi ki na mataveilewai? Kau na kisi na mataveilewai, io, e tiko, ko vakabibi ni sa ra na kau tiko mai na vakadinadina, kei na nodra mai tukuna tiko na itukutuku, nodra sa na vakatarogi. Sa tiko ga na kena, na wasewase ni lawa, na kena gaunisala, ka me vakau kina na kisi ena mataveilewai. Vakabibi vei ira sa kau tiko mai me ra mai qaravi ena vakacalai vakalawa, se nodra volitaka tiko, se nodra tea tiko, na kena kau ena kisi ena mataveilewai. Special Drug Court, se na kena duidui. Na gauna oqo e sa vagataki tiko ga na Magistrate Court, vagataki tiko ga na High Court, ke so sara na kisi ni waigaga bibi. Sa nanumi tiko me keitou na qai yacova yani na ituvatuva oqori ena ilakolako sa kalawa tiko kina oqo na matanitu. So na nomudou ituvatuva vakabibi na nodra rai maroroi toka kina na, me baleta na tikina oqo na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. So na gaunisala rawa ni vuke, e dau veivuke kina se dou sa cakava ga na kena vakacalai vakalawalawa, era sa tauri vakavesu. So na vanua, vei keda da kila tiko ni lawa, sa na lawa tiko ga. Vakabibi, au kila ni e tiko tale ga na yabaki ni bula, e so ra mai oka tu, vakabibi, yabaki 10 lako sobu. E tiko na veiqaravi rawa ni ra qaravi kina, ka me kilai e vei na vanua e kauta mai kina na isolisoli ya na waigaga oya. Qai rawa ni vakamuri e vei na vanua e kau mai kina, ke vuli tiko na gone, da kila ni lai oka tu ga o koya ena ilakolako oya, na nona veimurimuri tu ga. Io, e so na vanua vaka keitou dau rawa ni vakamuria. Io, so na vanua sa kilai tiko ga ni sa cakava tiko ga na gone na isolisoli oya, na ivakarau ni bula oya, sega ni dodonu me cakava. Ia sa na muria tiko ga na lawa na ituvatuva oya. Kau dau tukuna tale tiko ga, vakabibi eratou tiko ya na tabana ni Substance Abuse Advisory Council, eratou vakarurugi ena tabana ni vuli, na Ministry of Education, na kisi ni waigaga dau basika tiko i koronivuli, eratou dau qarava oqo. Eratou dau solia na counselling, tiko vei iratou na counselling, eratou dau solia na vakasala, vakabibi vei ira na gone, ka me matata kina, vakararamataki kina, era mai oka tu vakacava ena cakacaka butobuto oya. Tiko na nomudou ituvatuva me baleta na, vakabibi na rehab center ena veigauna ni mataka? Au kila ni sa lako tiko na veitalanoa, sa lako tiko mai na kena sagai me tuva e so na, me vaka datou tukuna tiko nikua na rehab center. Sa lako tiko na ituvatuva ni matanitu. Au kila ni sa na dodonu me na vakatotolotaki ena vuku ni veidredre ni leqa sa lako curuma tiko mai na noda vanua, na kena vakayagataki tiko na waigaga ni matanitaki me vaka na meth, se na ice, koya da tukuna tiko na gauna nikua. Au kila ni ratou a mai vakaitavi tale tiko na tabana ni bula, vata na vale ni bula ni mona, sa laurai tiko kina vakalevu. Ena siga nikua na nodra sa lako tiko ni vakalevu ira na luveda me ra lai qaravi ena vuku ni waigaga ni veimatanitaki. Sala ni kakaburaki ena Viti FM, vinaka vakalevu sara, Mister Donu, ena bogi vinaka nikua mai noda vulagi tiko kina turaga ni ovisa o Saia Donu mai na Serious and Organised Crime Department, mai na loma ni tabacakacaka ni ovisa. Sivi toka vei kedaru na veimama ni 7. Vo toka e 23 na miniti me sa na mai cava tale kina na iwase ni gauna oqo. Koya gona, sa vakanuinui vinaka tiko kina vei kemuni na veiwekani sema sara tiko mai vanua tani ena live stream, Facebook page, dou vata tiko mai kina na siga vinaka nikua ena vuku ni noda veitalanoa bibi sara ka dodonu meda na rogoca ka vakasamataka, ka tikina bibi sara na noda cakacakataka yani, e? Qai sema tiko mai kina ena nomu sala ni kakaburaki na Viti FM. Dua tale mada na noda cegu lekaleka. There's a welcome smile just for you, a sense of style in all we do. Our service, range and quality always shines through. Only at Browns, only at Browns, only at Browns. Iko sa rogoca na kena qo? Ke se bera, io, vakarorogo sara mai ke. Qo na My FNPF mobile app just got better. Rawarawa ka totolo wale ga na vakayagataka. Rawa ni o sauma nomu voluntary contribution, sauma nomu additional contribution. Vakalewena ka vakauta na fomu ke dua e mate. Rawa ni o sosomi ena BSP cards, Visa cards kei na M-PAiSA. My FNPF mobile app sa rawarawa sara. My FNPF, securing your future. Vakadinadinataka na yaya vakalivaliva na My Dear vei Home and Living. Naba dua e vuravura ka brand nuitaki. Mai na kato ni waililiwa, misini savasava, cooktops kei na vuqa tale. Na kena mataqali e kaukauwa ka bula balavu. Siko yani vei Home and Living voleka vei iko nikua. Your home with My Dear, official partners of Manchester City Football Club. Volivoli ena marau kei Pak'nSave. Sotasota ni 3 na yasana, qai toka volekata na ikelekele ni basi levu e Nausori. Vakadinadinataka na isau ni yaya kei na lutu sobu vei Pak'nSave. Qai vakarautaki na ikelekele ni motoka. Mai na kakana tawaitini, kakana vakabotabotataki, kakana draudrau, qai bulabula vinaka. Qai totoka na veiqaravi mai vei iratou na kenadau. Pak'nSave Supermarket, na nomudou sitoa vakavuvale. Na sala ni kakaburaki ena Viti FM, nodaru iwase ni gauna ni veikawakawa. Ena ikavi bogi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka levu vei kemuni na sa qai sema tiko mai, mai vanua tani, vaka tale ga kina na noda vanua, e noda vulagi tiko turaga ni ovisa o Saia Donu. Mai na Serious and Organised Crime Department, na loma ni tabacakacaka ni ovisa. Sa daru rai ena loma ni tabacakacaka. Kila ni ra vei ira na wekadaru, era na vakadinadinataka tale ga na kena oqo, daru raica tiko e ra ulu ni tukutuku tiko. Ena loma ni vica na gauna sa oti, mai na loma ni tabacakacaka, vica tiko na nomuni lewe ni cakacaka vata era okati sara tale tiko ga kina me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki. Taro levu ena levu na gauna ena vakatataro toka kina lewe ni vanua, o cei o keitou me keitou na qai rawa ni na vakanuinui kina. Kena maroroi na lawa me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki. Vinaka, vei keda na lewe ni vanua, au kila ni sa vakaraitaka oti tiko na liuliu ni tabacakacaka ni ovisa, na komisina ni ovisa, au kila na kena vakaperitania, come in clean, stay clean, and go out clean. Na cakacaka oqo sa sega ni cakacaka wale ga ni qaravi tiko na lewe ni vanua na nodra yadravi. Sa tiko tale ga e dua na tabana, na tabacakacaka ni ovisa, e yadrava tale tiko na nodra veiqaravi na ovisa. Lako tale tu ga na veivaqaqai i loma oqo. Koya vakabibi vei keda na lewe ni vanua da varogo tiko mai nikua, ke o kila ni so na veiqaravi ni ovisa e sega ni taucoko, ka oka kina na butobuto ni veiqaravi, ni veitaratara mai ena tabacakacaka ni ovisa se ni gole mai, ni mai tukuna na nomuni vakatutu me baleta na veiqaravi. Baleta na veiqaravi oqo e sa gadrevi me ra veiqaravi kina o ira era cakacaka tiko vakadodonu. O ira era veiqaravi vakadodonu ena siga vinaka nikua. Ni gole mai, ni veitaratara mai. Baleta na itukutuku qori e tu vei kemuni. E tiko vei kemuni na itukutuku qori. Keitou na qai kila ga ni o ni sa vakasokomuna tiko mai na itukutuku me vaka ga neitou veiqaravi ena vuku ni lakolako oqo. Na vakalevu sara matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani ni dau vota tiko mai ena siga vinaka nikua. Sa ra vata, au vakananuma toka ni cakacaka oqo e sega ni nona taudua na tabacakacaka ni ovisa, e? Cava e rawa ni nomuni vakasala vei ira na, vei keda na lewe ni vanua ni tu tale ga kina na noda itavi? Sa vinaka vei keda na veiwekani, sa dina na veiqaravi oqo sa sega wale ga ni qaravi tabacakacaka, ni tabacakacaka wale ga ni ovisa. Sa gadrevi na noda veisemati. Na gauna oqo da kila vinaka tiko na noda iwiliwili ni vanua e sa voleka tiko ena milioni 600 vakacaca na udolu. Io, na veiqaravi ni ovisa sa qai sara tiko me vakalevutaki. Au kila ni gauna oqo sa veiciva tiko na 5000, 4 ki na 5000 na vakailesilesi. Sa sega ni, sa sagai me semati yani vakavinaka na iwiliwili. Koya sa ka bibi vei keda na veiwekani, na turaga ni koro, vei keda na matanitikina ena veikorokoro, o koya au tukuna tiko ya, da dua vata mai, da cakacaka vata mai, da tukuna mai na itukutuku, da yadra vata mai, da vosa vata mai, baleta na cava? Na kena sagai me vakamalumalumutaki tiko na cakacaka ni waigaga oqo, na noda wasea tiko mai na itukutuku e tu qori vei keda ena siga vinaka nikua. Naka. Matata vinaka na kena oya vei kemuni na veiwekani. Da raica tiko na kena sagai me valuti qo. Ni vakaraitaka toka qori na nomuni kerekere ni siga nikua, na lewe ni vanua. E noda itavi taucoko. Ia, da raica vei ira bau na nomuni veivakararamataki wavoki tiko kei na nomuni timi se na nomuni vakalesilesi. Raica na gagadre mai ni kena sagai cakacaka vakavolunteer na vuku ni nomuni kena rawa ni na vukei tale ga me baleta na noda veivukeitaka vata. Raici ira tale ga na sa lako curuma oti mai, era sa nanuma me ra sa viritaka na kena vatu. Dou bau raica ni ra soli ira mai me ra veivuke tale ga me baleta na tikina oqo. Vei keda na veiwekani da varogo tiko mai, me vaka ga ni ulutaga tiko na viri kawakawa. Na veivakararamataki lako tiko na veiyasai Viti sa sega wale ga ni veivakararamataki. Dua na ka au sa qaravi tiko oqo ena vuku tiko ga ni tabacakacaka levu. Ni lako yani na veikorokoro se lako yani na veivanua lako tiko na veivakararamataki. E so ra qai dau vakadewataka tiko mai na kena sa mai davo tu na komiti ni youth. Kena mai davo tu na prevention crime committee. Keitou sa dau veivuke i kea na viri kawakawa, veivuke i kea na tabana ni ovisa, o ratou na tiko qori na community police post. Me na kena sagai me duri, me vakaqaqacotaki tale, baleta o ira ga na luveda era oka tiko vakalevu ena ituvatuva oqo. Ni ra sa fomtaka na luveda na komiti na youth, era sa qai saga me ra dreti ira mai na tabagone, me ra mai cici vata ena kena qaravi na cakacaka rarama, nodra lako mai na butobuto ni veiqaravi oya, kei na veiqaravi ena yasana oqo. Koya sa ka bibi na nomuni sema tiko mai, na nomuni veisureti tiko mai, na kena qaravi yani ka lai yadravi, me kena sagai me vaqaqacotaki na veikomiti vaka oya. Se gaunisala cava e rawa ni ra na kerekere tu mai kina? Soqosoqo vakamarama, tabagone, soqosoqo ni turaga, era na gadreva tu, tu na veisoqosoqo oqo, ka ra dau gadreva tale tu ga me ra bau dau vakararamataki tu. Vakabibi, waigaga ni veivakamatenitaki. Vei keda na veiwekani, au kila ni vica na vula sa oti au tiko sara mai Yasawa i Rara, lai vakaitavi i Mamanuca, tiko sara mai Vanua Levu. Na veitosoyaki sa lako tiko ga oqo. Koya sa ka bibi ni veitaratara mai. Na noqu naba veikauyaki au na tukuna tiko yani, na 9905680. 9905680, lako tiko qo na veivakararamataki. Na veivalelotu, na veivanua ni cakacaka, na veikorokoro. Au kila ni wa tiko sara tiko mai, vakabula tiko yani vei kedatou na koro na Kanacagi. Au kila ni a lai veivakararamataki tiko, eratou sa veitaratara tale tiko mai. Meu na lai veivakararamataki tale yani. Levu na ka ratou sa qai rogoca oya, sa ra qai rogoca vakadua. Na nodra vakararamataki. Vakabibi na vuli. Vei keda na lewe ni vanua. Ni veitaratara mai. Sega wale ga ni veivakararamataki ena yasana oya. Kau tukuna tiko ya. Na kena sagai tale ga me duri na veikomiti me rawa ni vukea na veivakatorocaketaki na kena siro mai na veikatuba ni matanitu, na katuba ni komiti oqo me ra duri, me rawa ni ra lako tani mai na luveda mai na waiga ni matanitu, baleta ni sega ni dua na ka e caka tiko, me ra sa lako na veikatuba me rawa ni davo kina na veiproject lelevu, na kena sagai me qaravi, me ra lako tani mai na cakacaka butobuto ya kei na kena sagai na project lelevu na caka rarama ena siga vinaka nikua. Na vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki na noda saga me vakawabokotaki se me tarovi me rawa na noda bula vata, na tabacakacaka. Na cava e nona ituvatuva loma ni yabaki mai daru vakanamata kina? Na tabacakacaka sa kerekere tiko ga vei keda na lewe ni vanua, na nomuni solia tiko mai na itukutuku. Da mai cakacaka vata. Baleta na cakacaka oqo sa tukuna oti tiko, e gadreva na veivuke mai na lewe ni vanua. Vinaka. Gadreva na veivuke mai na veiministry ni matanitu. Sa lako vata tiko qo na cakacaka vata. Sa lako vata tiko qo na veiqaravi. Koya na veiqaravi lako tiko qo na vica na yabaki tiko mai qo. Au kila ni sa vakaraitaka tiko na komisina ni ovisa. Meda liga vata, cakacaka vata. Koya ga ya na rawa ni da vakadavora kina na cakacaka ni butobuto oqo ena noda vanua. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani, noda iwase ni gauna ni Veire Kawakawa ena yakavi bogi nikua. Nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM na Facebook page ni Viti FM ena siga levu vinaka ena yakavi bogi nikua. Sa voleka sara ni mai toboki keda tiko gauna ena noda iwase ni gauna ni Veire Kawakawa. Sa cava na nomuni mai tukutuku vei ira na itabagone, vakabibi ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki era vakarorogo toka mai na bogi nikua oqo, na nodra temaki vakarawarawa era nanuma tu oqo na ilavo rawarawa? Vei keda na veiwekani, tubutubu, dauniveisusu, sega ni guilecavi vei keda na isolisoli, vei keda na tabagone. Nanuma tiko, sa vakamacalataka oti tiko, na waigaga ni veivakamatenitaki na marijuana, se na yacana tiko na cannabis, o koya e idini ni veiwaigaga, da na tosoi iko mo lai vakayagataka na pauta, se na kena yacana vakaperitania na meth, se na crystal ice, cocaine, se na heroin. O ratou oqo o ratou duidui. Io, ni na tekivu ga vei marijuana. Dau nanumi tiko ni o koya oqo e kabakaba ki na kena lai vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Vei keda na tabagone, ni sa dua e dabe na kena vakayagataki na pauta se na meth, ko tukuna tiko nikua, mo nanuma tiko, sa na kemu vakasigalevu sara ga na vakatalau, na nomu sa tekivu mo vaqara na meth, ka basika kina na icula se na mate sa yaco tiko na gauna oqo. Da raica na basulawa sa lako tiko na gauna oqo. Lako tiko na kena tarogi tiko le vica, na nodra vakatukuna tiko, na nodra vakayagataka e liu na waigaga, ra doudou kina na kena lai basuki na lawa, na veilawa lelevu, ko ra sa oka tu kina na gauna oqo. Koya sa ka bibi kina vei keda na gone na isolisoli, mo nanuma na nomu sureti ena veisoqo, na nomu veisureti o iratou na tacimu, se ira na nomu itokani, mo qarauna na cava na nomu vakatulewa. E dua na ka mo nanuma tiko, na nomu koro turaga, e tiko kina e dua na tiki ni mona na yacana tiko na reward circuit. Na reward circuit oqo, o keda da vinakata na veika vivinaka me basika na noda bula. Na reward, speaking, na vosa tiko oqo na reward. Ni ko sa digitaka cala na vanua mo reward taki kina, ke sega ni matavuvale, na reward vinaka duadua. Ya na natural reward. Ni o sa digitaka na reward i tautuba, sa i koya na artificial reward, ya sara na vanua iko sa na lai coqa kina, se na vanua iko sa na lai sema kina na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Nanuma tiko ni sa dua e vakayagataka na marijuana, sa na tini na kena vakayagataki na pauta. Ni o sa lade vei pauta, dou vosota, au sa na vakayagataka e dua na vosa vavalagi ena siga vinaka nikua, na marau ni nomu bula sa na tekivu me na hijack taki. Koya sa ka bibi, lewe ni matavuvale, gone varogo tiko nikua, mo qarauna vakavinaka, tubutubu ni veisusu, na vakatulewa au biuta tiko isolisoli ena siga vinaka nikua. Na vakalevu sara, sa na bogi vinaka edaidai, au kila ni matata vinaka na kena oya ena siga vinaka nikua. Me kena iotioti ga vei keda na bogi vinaka edaidai, na nomudou veisemati vata kei na tabacakacaka ni bula. Ni raici tiko eda veitalanoa tale tiko ga ena iwase ni gauna oqo, na vanua vata oqo, mai na tabacakacaka ni bula baleta na mate mai dewavi, na HIV and AIDS. E tiko, e vakabibitaki sara toka ga mai kina na waigaga oqo ni veivakamatenitaki. Sa dina, io, na ka vasokomuni tiko mai na tabacakacaka ni bula, au kila ni sa tou sa dau vakadewataka tiko. E levu vei ira era curu tiko oqo na valenibula ni mona, kei na valenibula, kei na mate veidewavi oya, na mate ni HIV, e levu ga era vakadewataka tiko, era vakayagataka sara tiko ga na waigaga ni veivakamatenitaki. Na vakalevu sara, matata vinaka. Ni bera ni na mai cava, se dua oqo e taro toka mai vakavavalagi. What one thing every person can do to help Fiji safe from drugs? Sa vinaka, vei keda, vinaka vakalevu na taro oqori. Sa gadrevi meda veimasulaki. Sa gadrevi na veimasulaki. Sa i koya ga ya na valu kaukauwa duadua, na yaragi kaukauwa duadua. Meda gadrevi meda masu me rawa ni vukei o Viti me lako tani mai na draki butobuto, sa tekivu me curuma tiko yani vakamalua ki na rarama me vakabulai kina ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinaka na taro ya. Sega tale niu na qai vakabalavutaka na sau ni taro. O keda, eda tamata tiko ga, vakayalayala tiko na noda kaukauwa. Na yaragi sa tiko me veivuke kina. Ia sa gadrevi tiko ga na sau ni taro levu ga meda masulaka tiko vakalevu na matanitu, o ira na luveda, o ira na veiliutaki, na itubutubu, dauveisusu, na matavuvale, meda masulaka, baleta na cava? Me rawa ni takoso na Kalou ena kena qaravi na cakacaka butobuto oqo. Na vakalevu sara na turaga ni ovisa na nomuni gauna vinaka. Vakavinavinakataki vakalevu sara na veika mai cauraki tiko na siga vinaka nikua baleta na waigaga ni veivakamatenitaki, na kena revurevu sara tale ga. Au kila ni sa na rogoci toka na bogi vinaka nikua. Turaga ni ovisa, moni na dua na gauna ni na sureti tale. Sa tu na vakanuinui ena iwase ni gauna oqo ni Viri Kawakawa ena sala ni kakaburaki na Viti FM, moni na mai tiko tale na vukudra ga na lewe ni vanua ka vakabibi ena noda vakasalataki tiko kei na gaunisala dodonu meda na davo kina, vakabibi meda na kauti keda laivi mai kei na veika ena sega ni vinaka vei keda na noda bula, sega tale ni na vakavinakataka na noda bula veimaliwai ena veisiga, ni kauta mai na waigaga ni veivakamatenitaki, nomu vakaiotaka mo sa na tauri koya me nomu itokani lako ena ilakolako balavu oqo, e. Vakavinavinaka vakalevu turaga ni ovisa Usaia Donu, Serious and Organised Crime Department. Era gole tiko mai kina e loma ni tabacakacaka ni ovisa. Vakavinavinaka vakalevu sir. Vinaka vakalevu na nomuni gauna. Ni qai vakacegu vinaka. Vakacegu vinaka sara tale ga vei kemuni na sema tiko mai na Facebook page na Viti FM kei na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM.